Bunnan infekcionnıydıń qasında ekspertiza bar. Ekspertizanıń dárwazasına qarama-qarsı kóshe, ońǵa, shepke burılmay kele beresiz. Marhamat, Ájaǵa qalaysań degen úydiń video sholıwın qılıwǵa keldik. Tolıq pitpegen. Ózińiz qálegendey etip remontlap alıń, islep alıń degen úy. Jámi 16 sotik maydanda jaylasqan eki kadastrlı úy. Video sholıwdı baslamay turıp, bir zattı aytıp óteyin. Artındaǵı 8 sotikti 20 mıń dollar beremen dep turǵan adamlar jetkilikli 8 sotikke, minekey. Bul jerde jer planlar qımbatlaw júredi. Demek, 100 mıń dollar kelisimli degen másele ketpekte. Úydiń artqı tárepi eki kadastr, ekinshi kadastr boladı. Bul neme atıńızǵa ótip ketedi. 20 mıń dollar mına jerdiń ózi. Bul tárepi 100 mıń, qaytamız, kelisemiz dep turıptı. Nókiste demey-aq qoyayın, pútin dúnya júzinde makler, rieltorlardıń hesh biri kanalımdaǵı satılatuǵın jaylar ushın bunshelli qayǵırmasa kerek. Ayna qapıları Kushmaktan sapalı boladı, zor boladı. 20 payızlı eki dana vaucherim bar edi, sol eki dana vaucherdiń birewin sizge beremen. Usı jaydı satıp alsańız, kvadrat натяжной potoloktan, oboy, santexnika orayı, kraska, travertin, shpaklyopka, bir neshe, bir neshe zatlardan men sizge qurılıs materialları ushın shegirme alıp bere alaman. Usı jaydı satıp alsańız, jetpegenine imarat toyı bergen waqtıńızda estrada juldızlarınıń biri xızmette boladı. Júdá sapalı, ózim ushın dep salınǵan úy, qaysıdur mánide úsh qabatlı úy. Úyge usılay kirip kelinedi. Minekey. Oń qolda asxanası boladı. Mine, usınday keń bir bólmesi. Asxanadan úydiń qaptalǵı tárepine ótiledi. Birinshi qabat ushın ulıwmalıq sanuzel, biyik. Marhamat, tar qılıp salınbaǵan eken. Mine, ekinshisi. Mine, zor. Hámmege sonday 100% tas gerbishten, pisken gerbishten islengen plita, plita i bul astı, ústi hámmesi plitadan islengen. Jer tólesine mirát etemiz. Jer tóleni qanday maqsetlerde isledińiz dese, úyge joralar qıdırıp kelse, sonday bir otıratuǵın orın boladı. Bilyard hám taǵı basqa zatlardı qılıp qoyaman dep niyet etken eken. Bul tárepte семейный домашний kinoteatr, úy kinoteatrın qılaman degen eken mına usı jerden. Hám de jáne bir bólme. Astınıń ózi bir úy esabı, ázizler, minekey. Kórip tursızlar, kotyollar, basqa-basqa hámme zatlar tómenge shıǵıw kerek eken. Reje boyınsha. Sonday. Jaqsı orınlar. Termit degen zattan jıraq aymaqlar esaplanadı. Vodokanal, infekcionnıy tárepler. Ekinshi qabattıń xolı meshittey etip zor qılıp salıp baslaǵan eken. Zor. Men beretuǵın shegirmeniń ózi anıq sizge ayta alaman, 5000 dollar anıq shıǵadı. Garantiya berip aytaman. 5000 dollar anıq járdemlese aladı ekenmen, usı úydi satıp alsańızlar. Oho, qarań. Biriktirip jiberse de boladı eken. Bir, eki, úsh, tómende ekewi, bes, astında. Jámi segiz xanalı obyekt. Sapalı qılıp islengen. Eń jaqsı ustalar qımbat bahada islegen eken. 120 mıń kelisimli degen másele ketip atırıptı. Maǵlıwmat ushın aytıp ótemen, keshe уже baslandı. Nawrız, men ana 42-mektep bettegi jaydı alsam, vaucherlardı bereseń ǵoy, ya, deydi. Awa, dedim. Ol anıq. Bir talay járdem boladı sizge sol vaucherlardıń ózi de desem, quwanıp ketti. Makler Nukus kanal sizlerge imkaniyat jaratıp atırıptı. 90 kodı menen 724 33 39 nomerine baylanısıw arqalı 120 mıń kelisimli degen úydi satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Jáne bir márte qaytalap aytaman, artındaǵı plandı 20 mıń dollarǵa satsa boladı. Klient bar, qáleseńiz. Bul tárepi qaysıdur mánide 100 mıń kelisimli. Makler Nukusta sizge keminde, keminde 5 mıń dollarlıq járdem bar. Qalǵan tárepin tárezige salıp bir kórip shıǵa beresizler. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge imkaniyatlar jaratıwda, usınıslar beriwde dawam etemiz. Keyingi postlarda kóriskenshe saw-salamat bolıń, jańa jıl áwmetli kelsin.